Hoilé báca, ibá báca koum. Ibá honó asóli koum no. Ibá añára loi pablik loi, añára mili tákoiya, añára loi honó ducmoni nái. Añára no mari, no mari. Añára sirif ducmon. Añára Rohingya koumore zulum goijjé re, e Mog bagi terrorist group ibá. Yián tuáñra Arkanor zagattún, ya campaign-e zaga zagattún onora añára loi lorai goríballa ano, aiyó, alhamdulillah. Onoralla welcome. Onoralla welcome. Alhamdulillah, añára toiyari loidde onorare hótom goríyore Rohingya koumor azadi hásil goríballa. Añára fissá no zaiyum, yián taijjó de, tuáñra añára fissá zaiyum de, añára magi loiyum de, añára mari loiyum de. Yián buzí lois. Hodún anibe de an. Alhamdulillah, tuáñrar intezaror moijjé welcome. Tuáñrar ei terrorist group ókkolore. Beci kúci, yar age aiccó, welcome goijjí, alhamdulillah. Mal samana bukun diyóre giyó, alhamdulillah. Allah taala ya tuáñrar saman diyóre añárare powerful goijjé, alhamdulillah. Yá yó ano, yá yó welcome, intezarot, incállah. Hodún aniba ano, incállah. Har halotor moijjé mariyóre Rohingya koumor azadi, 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 incállah. Loiyóre zaiyum, noile cahadot Arkanor zominor moijjé mout ówa foribó. Totala yián añí fura Rohingya koumor muúntu zanai dide. Amar Rohingya koum ókkol, onora mozbut gorí ettefak, ettehad boniyóre nojuwan ókkolor asé, añárar azadilla buliyóre onora aiyó, dorza kúla, ARSA armyr dorza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa fore, incállah añára diyum. Añárattú wokto nái. Añára unikka no dibo. Dec zate magi loi no fare, mariyóre lowa fore. Totolla añára toiyari loidde, ó mor nojuwan ókkol, boi no táikko, aizó goi, incállah. Beci deri nái, Arkan zomin faite, Arkanor azadi hásil goitte, Rohingya koumor cánti aman kaim goitte. Yián añí fura duniyare zanai dide. Ar fura Rohingya koumore zanai dide. Ar hotá eddúr loi céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.